Haimena je kelum, I Awang Riamme ne namai kezingkeu zie 25 tingkum 2024, hemamai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram ge henaikum kedibe Lok Sabha election bamrabe suage Delhi Excise Policy kecharangkâng lutewbe case gene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze Enforcement Directorate, EDme ne nîm nibe ziegene Delhi Assembly Constituency leine ge Aam Aadmi Party, AAP ge kangguame workersme ne nzenai kezingkeu zie 24 ntak mai ge protest tew lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi gu Chief Minister ze nîm tat tibe lam gene AAPme ne Delhi Assembly Constituency leine ge nzenai ntak mai ge protest tewbe ziegene Delhi Police sipaime ramme ne BJPme gu headquarters tatbe mpuiki, zaine Enforcement Directorate, EDme gu office tatbe mpuiki ramme tewnam ze kereime sipai kai ntip sang ze kai lei ze kacheu de lei. Zaine AAPme ne candle ntau ze kadesungbe tâ du tewlia gu lei ze du acheu, zaine ziemmena mi ramme ze du ru gu lei ze kacheu de lei. Protest tew ze tingkang ze BJP gu dictatorship hingdie benai Delhi gu Chief Minister ze pesie hingdie makbe ziegene, nîmbe ziegene, zai chige India bloc penui je kaheruame ze du heru gu lei ze kacheu de lei protest tewbe ge. Zaine opposition kiangna India blocme ne nzenai kezingkeu zie 24 ntak mai ge sa ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze Delhi Liquor Policy case gene nîm nibe lam gene wang dai rabe kezingkeu hezie 31 mai dezaine Delhi Ramlila Maidan kacheube bam ge protest tew ze tingkang ze mega rally bam gu lei ze du kacheu lei. Zaine opposition kiangna India blocme ne wang dai rabe kezingkeu zie 31 mai dezaine Delhi Ramlila Maidan ge mega rally bam rabe lam ge Delhi Congress ge besuitewbepeu Chief Arvinder Singh ne sa ze chige mega rally bam rabe ze political lam gene mak ze kagene Indiaram country gu democracy nripat rabe benai centre ge besuitewme peireige tingkang ze penui kuâ pat ra kau lei ze kacheu lei. Zaine Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal tat tibe kam mai ge pechu Enforcement Directorateme ne Delhi Liquor Policy case gene nîmbe lam ge Delhi High Court heturamme ki ge ngkingkeu ra hangge wangchang de lei ze du kacheu de lei. Kagene Delhi High Court heturamme ki ne ngking kelo mak gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Bihar ge former Bihar Chief Minister and Rashtriya Janata Dal, RJD ge besuitewbepeu Chief Lalu Prasad Yadav na heleumpui Rohini Acharya benai Misa Bharti ne wang dai rabe henaikum Lok Sabha election ge nta leu gu lei ze kacheu lei. Zaine mansapaume ne sa ze Bihar ge RJD ge besuitewbepeu Chief Lalu Prasad Yadav na mpuimi Rohini Acharya ne anui suage bambe henaikum wang rabe Lok Sabha election ge Saran gene nta leu gu lei ze acheu, zaine Misa Bharti ne Pataliputra ne nta leu gu lei ze kacheu de lei. Zaine RJDme ze opposition India bloc ge kaherua kau lei, zaine wang rabe Lok Sabha election ge herua lu ze Congressme ze ngua nta gu lei ze kacheu de lei. Zaine Delhi ge Bharatiya Janata Party, BJP ge kangguame workersme ne nzenai ntak mai ge nîm nibepeu Delhi Excise Policy case gene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal peireige tingkang ze protest tew ze pemi ru lei ze kacheu lei. Zaine chige Saffron Party workersme ne Delhi gu Chief Minister nîm nibepeu Arvind Kejriwal peireige tingkang ze protest tew ze pemi rube ze Holi Festival kahengibe hi ge lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tewme ramme ne sa ze Delhi ge mina hangkat dage chu duitebe corruption dau di na Delhi gu Chief Minister ta lei ze kacheu lei. Zaine Trinamool Congress leader and former MP Mahua Moitra ne CBIme ne pe peireige tew kakeleu lei zai pechu election campaign tew ra hangge tatpat ra hangge pei mak lei ze Indiaram gu Election Commissionme je samrau lu ze nzenai kezingkeu zie 24 ntak mai ge peichang gai lei ze kacheu lei. Zaine TMC leader Mahua Moitra ne Election Commissionme je nzenai ntak mai ge samrau lu ze peichang gaibe ze CBI teamme bau ne pesuang kage pe ki ge cash for query case gene mâ ketai beibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge Bengali Muslimme, Bengali kuâ dam ramme Assameseme tew gum ze henapoi ze penui nâu kû mei mak, zaine hangkatne penui nâu, nâu na nâu chum kû mak dina penui je du indigenous hangge lu tei gai gu lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze state ge Bengali Muslim, Bengali kuâ dam ramme ze penui je indigenous hezat hangge lu tei gu lei dizai na Assam ge chuna hingdie bambe henapoi ze kû mei mak rabe hingdie benai mina hangkatne penui nâu, nâu na nâu chum kû mak rabe hingdie ze sui ze teimi ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. Zaine pa ne sa ze mpeumi hangkatne penui nâu, nâu na nâu chum kûbe za Assameseme gu culture telung sie mak lei, alia mpuimi je teisuang kaksang kau lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu government ne nzikum ge mpuimi henapoineme je penui nâu hangge lume je nîm ra hangge lat kai de lei, zai chige kechîngme ramme mpuimi henapoineme penui nâu â henapoi ze hangkatne nâu na nâu chum kûme ramme du gekie ze nîm pat lei, zaine penui nâu ramme za henapoi seu ze kelaksia kaksang kau ramme lei ze Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Zaine Nagaland ge wang dai rabe 18 Lok Sabha election ge nta ra hangge perunne independent candidate be zi Haitung Tungoe Lotha kacheubepeu tat tibe kezingkeu hezie 22 mai ge Commissioner Nagaland and Returning Officer Office taki Kohima ge nomination paper file tew de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge 18 Lok Sabha election ge nta ra hangge nomination file tew railangbe ze independent gene nta rabepeu candidate Haitung Tungoe Lotha ne railang rei lei ze kacheu de lei. Zaine wang rabe Lok Sabha election ge nta ra hangge candidateme nomination file tew rabe nâlangbe hezie ze wang dai rabe kezingkeu hezie 27 hegî nchat 3 riâ lei ze kacheu de lei. Zaine Indiame gu Chandrayaan 3 hekeu ge limkeu gaibe bam zi ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Shiv Shakti ntak kaibe International Astronomical Union, IAUme ne approve tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne Indiaram gu Chandrayaan 3 hekeu ge limkeu gaibe bam zi ze Shiv Shakti kû ra hangge ntak kaibe ze nzikum kapaîkeu zie 26 mai Indiaram gu Chandrayaan 3 lim hang lube chang hezie 3 ne chang dege ntak kai de lei. Zai chipau bam Shiv Shakti kû ra de lei ze approve IAU Working Group for Planetary System Nomenclatureme ne approve tew gai nde lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh State ge Lok Sabha seat pelane 80 bambe ge Bahujan Samaj Party, BSPme ne du pelane seat 25 ge nta ra hangge Lok Sabha candidateme je rangba gai de lei. Zaine BJPme ne nta ra hangge 18 Lok Sabha election ge kelang gaibepeu BJP leader General VK Singh ne nta mak gu lei ze rangba gai kakdai lei. Zaine BJP leader General VK Singh ne sa ze pa ne ning pat kaibe ze hungsang lei kagene pelung sing ne ning pat kai lei. Sau nta kai ze pehî tei gu rei lei. Country ge nggua ra hangâ pampui kechâm châm lamui lei ze kacheu de lei. Zai General VK Singh ze Ghaziabad gene duipat ze MP pungbe kau, zaine chuna petâ bam pungbe ze Minister of State for Civil Aviation tâ bam pung kau lei. Aigene namai kezingkeu hezie 25 tingkum 2024 hemamai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.